Hai guys, aku punya mainan baru guys. Mainan apa tuh Neng? Apa? Bukan dong, mainan burung hantu. Iya guys. Hai guys, sini kita ambil guys. Kita ambil. Apa namanya Neng? Mainannya guys. Hai, nama aku burung hantu coklat. Aku biru. Aku pink. Tiga sekawan. Hai teman-teman, selamat datang di channel aku, Bayi Haki. Guys, ini mainannya guys. Ih, apa namanya? Apa namanya? Burung hantu nih. Mainnya gimana ya guys? Burung mainin Neng, situ Neng, dulu Neng. Coba mainin lagi Pak. Coba gimana mainnya? Gimana cara mainnya Neng? Coba bermainnya. Gimana mainnya? Mainnya gimana coba? Nih, Mama, gini ya. Nih guys, kita yang punya biru. Oh gitu. Lagi guys. Tar dulu sayang. Tar dulu bentar. Sekarang berjajar. Berbaris sekarang. Mana? Ayo. Lagi. Maju. Lagi. Nih. Bisa nggak? Sini cahaya maju. Iya pelan amat. Ya. Pencet A. Mainannya pencet dulu ya, dia baru.